Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Apa kabar? Semoga teman-teman semuanya senantiasa diberikan kesehatan dan kelimpahan rezeki yang berkah serta melebar dan bisa memberikan manfaat kepada saudara-saudara kita. Pada kesempatan pagi hari ini saya kembali beraktivitas di belakang rumah. Kita akan melihat seperti apa tanaman-tanaman kita setelah kemarin sore ini hujan deras. Karena beberapa waktu tidak hujan, terus tiba-tiba kemarin sore pada waktu kita pergi ternyata hujan. Coba apakah tanaman pisang kita ada yang roboh atau tidak, atau tanaman-tanaman yang lain barangkali ada yang bisa diambil dan dimanfaatkan. Oke, tetap kunjungi video kami sampai dengan selesai. Terima kasih. Assalamualaikum. Teman-teman, ini ternyata kalau kita lihat ini roboh. Ini harus kita potong ini, teman-teman. Ambil alat dulu. Lumayan besar, udah tua juga ini. Ambil. Ini yang kemarin ini belum kita apa-apakan. Ini pepayanya dua ini sudah matang sendiri di sini. Ini juga pisangnya sudah matang, yang kemarin belum di apa-apakan, malah ini sudah tumbang. Oke, nanti kita buat olahan ini. Insya Allah nanti saya masak buat kolak. Nanti kita freezer supaya bisa jadi minuman yang nanti bisa untuk anak-anak ya. Oke, coba tapi kita akan lihat dulu ke belakang apakah masih ada tanaman yang tumbang. Ya, coba nanti kita lihat dulu ya. Oke, baik teman-teman. Ini belakang. Teman-teman, ini aduh, ada gurih. Teman-teman, ini tadi juga ternyata ada nangka muda atau gori dalam Jawanya. Ini jatuh tadi, coba nanti kita akan kupas, akan kita sayur nanti untuk makan bersama keluarga pada hari ini. Insya Allah nanti kita buat bumbu yang tidak pedas. Andalan anak-anak sukanya adalah bumbu kari kuning. Karena ini gori juga. Dan apalagi kalau ada dadalannya, daging, wah ini sangat nikmat ya teman-teman ya. Teman-teman, kita taruh sini dulu. Ini alhamdulillah hasil panen di belakang rumah kita. Ini ada pisang yang sudah matang, pisang raja nangka, ada pepaya, ini ada gori. Oke, coba nanti kita akan kupas, terus kemudian kita akan buat stup atau nanti minuman.
menghilangkan ininya, telutohnya. Oke, sudah bersih, tinggal nanti dicacah. Tapi sebelum itu saya akan buat minuman dulu aja, sebelum masak ini gorengnya. Oke. Kasih gula jawa, kasih gula pasir sedikit, jangan lupa kasih garam juga, tidak usah banyak-banyak. Tambahkan jahe yang sudah digeprek. Jangan lupa setelah itu diaduk-aduk supaya merata. Langkah terakhir nanti setelah ini mendidih, kita kasih santan. Lalu kita kasih santan, aduk,
supaya merata. Oke, ini sudah matang kolaknya. Kita matikan. Lalu kita ambil. Alhamdulillah teman-teman, untuk sarapan pagi ini kita cukup ini sebagai hangat juga, karena ini juga masih serak. Ini kita buat kolak isi apa ini, pisang raja, dan juga tadi kita kasih jahe supaya bisa menghangat badan sekaligus untuk mengurangi rasa batuk yang tenggorokan gatal. Selamat menikmati. Mantap. Oke, sekian dulu untuk video kali ini. Untuk berikutnya, part yang kedua, nanti saksikan video kami dalam rangka untuk kita memasak sayur nangka atau gori. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengen.